We dey take our hands do plenty things. Take am count money, take am wash small pikin bum bum, even take am catch chicken. We must take care of our hands well well. As we dey use our hands so, na so dem dey take carry germs. We must make sure say we wash our hand with soap and water or ashes and water. You wey just comot from latrine, you wan take the same hand chop. You don wash your hand with soap and water? No. Wash your hand with soap and water or ashes and water after you go latrine. Mama baby, now when you don wash your pikin bum bum, make you wash your hand with soap and water or ashes and water after you wash your pikin bum bum. Even when you touch fowl, whether na to kill am for chop, make you wash your hand with soap or ashes and water before you touch anything, whether na food, before you chop, even before you carry pikin. Mama, stop. No carry me o. You don wash your hand with soap and water? My sister, if you no wash your hand with soap and water, na im be say you wan carry germ put for the food wey you wan cook be that. Make you wash your hand with soap and water or ashes and water before you begin cook. Na National Orientation Agency and the UNICEF bring una this message. Stay healthy. Wash your hands regularly. We dey take our hands do plenty things. Take am count money, take am wash small pikin bum bum, even take am catch chicken. We must take care of our hands well well. As we dey use our hands so, na so dem dey take carry germs. We must make sure say we wash our hand with soap and water or ashes and water. You wey just comot from latrine, you wan take the same hand chop. You don wash your hand with soap and water? No. Wash your hand with soap and water or ashes and water after you go latrine. Mama baby, now when you don wash your pikin bum bum, make you wash your hand with soap and water or ashes and water after you wash your pikin bum bum. Even when you touch fowl, whether na to kill am for chop, make you wash your hand with soap or ashes and water before you touch anything, whether na food, before you chop, even before you carry pikin. Mama, stop. No carry me o. You don wash your hand with soap and water? My sister, if you no wash your hand with soap and water, na im be say you wan carry germ put for the food wey you wan cook be that. Make you wash your hand with soap and water or ashes and water before you begin cook. Na National Orientation Agency and the UNICEF bring una this message. Stay healthy. Wash your hands regularly. We dey take our hands do plenty things. Take am count money, take am wash small pikin bum bum, even take am catch chicken. We must take care of our hands well well. As we dey use our hands so, na so dem dey take carry germs. We must make sure say we wash our hand with soap and water or ashes and water. You wey just comot from latrine, you wan take the same hand chop. You don wash your hand with soap and water? No. Wash your hand with soap and water or ashes and water after you go latrine. Mama baby, now when you don wash your pikin bum bum, make you wash your hand with soap and water or ashes and water after you wash your pikin bum bum. Even when you touch fowl, whether na to kill am for chop, make you wash your hand with soap or ashes and water before you touch anything, whether na food, before you chop, even before you carry pikin. Mama, stop. No carry me o. You don wash your hand with soap and water? My sister, if you no wash your hand with soap and water, na im be say you wan carry germ put for the food wey you wan cook be that. Make you wash your hand with soap and water or ashes and water before you begin cook. Na National Orientation Agency and the UNICEF bring una this message. Stay healthy. Wash your hands regularly.